Let's go bitches, mi hanno detto power ma perché non fai un video su qualche gioco horror tipo slenderman Perché non lo faccio perché mi cago fottutamente sotto e spero che ora mi stiate guardando la faccia che ho Cioè non avete la minima idea, quindi è il momento Let's go bitches, eccomi qui su slenderman, è il momento di affrontare la mia paura Giochiamo a sto gioco Andiamo Non ho mai giocato a slenderman, ho visto solo dei video Quindi andiamo And everything is gonna be alright Se canto non lo vedo Hai già paura Andiamo avanti Sto giocando con le luci spente di notte, se urlo i miei si svegliano e mi gonfiano Scialla dai no, beh adesso gioca e sciallo Dai oh, facile, non fa paura Mai più premere quel tasto And everything is gonna be alright Se mi compare davanti urlo Oh oh Si si Se cazzo non succede niente No vabbè dai Che palle Ahah, guarda cosa ho scoperto Vabbè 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 Dai lo so che sei nascosto qua dietro Oh no Dai vieni merda Eccolo Ed everything is gonna be alright Oh Vieni Vieni merda Vieni Faccio il drop shot Ad e spacco Se volete No raga Ho la pelle d'oga Ma ormai Ormai ste cose mi fanno paura Non ci volevo gioca Faccio solo per voi Stronzi di merda Che mi state guardando Che bello C'è la canzoncina in sottofondo Sto per urlare Mi sto cagando sotto Chi è? Oh oh And everything is gonna be alright Dov'era? Parido Vabbè dai Scial Santo Ho un'altra pagina Non avere paura Lo so che mi sei dietro Lo so che mi sei dietro Vabbè così Allora cantiamo Cantiamo Il mare se ne frega E' pieno di sé La pioggia lo sfiora appena Questo mare se ne frega E' grande e grosso E' grande e pieno di sé La pioggia lo sfiora appena Mica è come me Mi viene da cantare No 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 Cos'è? Il cazzo che ci va Oh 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 Vabbè dai ora è fa Ora ho capito Do sta Papaparaparapa Olè Sei dietro di me ciccio Lo sapevo Io corro Cagazzotto Mi sto cagando sotto Mi sto fottutamente cagando sotto E' ansia Oh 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 Basta Fatti i cazzi tuoi Oddio No a woman no crime L'ho visto Ah vedi però se faccio i 360 così capisco dov'è Ok No a woman no crime Vabbè me sta sempre dietro Ma scialla così Ho troppa paura Oh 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 che cazzo sta succedendo Oddio K Come compare mentre me giro Sicuro Scritto Dove sto andando Vi giuro Se mi prende un altro Non ti stai regolato Non ti stai regolato Cioè battiti a 300 miliardi Doi occhi Non voglio vedere Oh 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 corri corri Non so dove sto correndo No Non ce lo so Oh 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 Dove me dottwnie I remember the people we used to be, nananananana in Trench Town, eh, io t'ho visto, vedi però ho scoperto un bug, cioè se io faccio così a scialla. Oh, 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 ah, sì, hai rotto il cazzo, ok? Hai rotto il cazzo. L'ho visto, l'ho visto, io ho visto la capoccia, vabbè, dai, una bella passeggiata per il bosco, con la torcia, che non ho un cazzo da fare! Porca puttana, ma io perché non gioco solo a COD, non potevo giocare solo a COD, perché non vedo niente con sta torcia di merda? Non, non, no, via, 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 via. Nananananana, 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 dai, se canto... Che stavo dicendo? Ah sì, se canto sono felice, non me ne accorgo Oh, no, sì, non te No, sento, non è qua, è finita Stavo per cagare in mano, raga Lo so che devo entrare per prendere una cazzo Oh, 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 oh No, come esco? No, non ti guardo Bravo, rimani fermo lì Stronzo di merda Alziamo un po' di più il volume Non corre nemmeno più no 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 pericolo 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 oddio io ve lo dico non lo faccio mai più questa è l'ultima volta che mi vedete fare una cosa del genere vi giuro Grazie a tutti.